Синтаксис. Һүҙбәйләнештәрҙең, һөйләмдәрҙең һәм тексттарҙың яһалыу юлдарын, уларҙың бөтә төрҙәрен өйрәнеүсе фән синтаксис тип атала. Һөйләм. Һөйләм әйтеү мәғәнәһе буйынса хәбәр һөйләм була, һорау һөйләм, бойороҡ һөйләм һәм өндәү һөйләм. Тағы ла һөйләм ябай һөйләмгә һәм ҡушма һөйләмгә бүленә. Ябай һөйләмдә эйәһе менән хәбәренең булыуын булмауына ҡарап, бер составлы һәм ике составлыға бүленә. Бер составлы һөйләмдә йә эйәһе, йә хәбәре булмай. Ике составлы һөйләмдә һөйләмдең эйәһе лә, хәбәре лә урынында. Мәҫәлән, бер составлы һөйләм: төн, ай. Ике составлы һөйләм: төнгө тынлыҡ, күктә ай йылмая. Ай, эйәһе ай, ай нимә эшләй? Йылмая, хәбәре. Ике составлы һөйләмдәрҙе яҡынданыраҡ ҡарап китәйек. Әгәр ҙә һөйләмдә һөйләм эйә менән хәбәрҙән генә торһа, ул һөйләм йыйнаҡ тип атала. Мәҫәлән, ат саба, ат эйәһе, саба хәбәре. Әгәр ҙә эйә менән хәбәренән тыш тағы ла башҡа һүҙ төркөмдәре булһа, ул тарҡау була. Мәҫәлән, ярһыу ат шәп саба. Ике йәки бер нисә ябай һөйләмдән торған һөйләм ҡушма һөйләм тип атала. Ҡушма һөйләм эсендә ингән ябай һөйләмдәр әгәр ҙә теҙеү юлы менән бәйләнеп килһә, ул теҙмә ҡушма һөйләм тип атала. Әгәр ҙә эйәртеү юлы менән бәйләнеп килһәләр, эйәртеүле ҡушма һөйләм тип атала. Теҙмә ҡушма һөйләм эсендәге ябай һөйләмдәр үҙ-ара теркәүес ярҙамында бәйләнеп килһә, теркәүесле теҙмә ҡушма һөйләм була. Әгәр ҙә теркәүесһеҙ интонация ярҙамында ғына бәйләнеп килһә, теркәүесһеҙ теҙмә ҡушма һөйләм тип атала. Эйәртеүле ҡушма һөйләмдәге ябай һөйләмдәрҙең береһе икенсеһенә эйәреп килә. Эйәртеп килгәне баш һөйләм тип атала. Ә эйәреп килгәне эйәрсән һөйләм тип атала. Эйәрсән һөйләмгә баш һөйләмдән сығып һорау ҡуйыла. Эйәрсән һөйләм төрҙәрен ҡарап китәйек. Эйә һөйләм, баш эйә һөйләм, хәбәр һөйләм, тултырыусы һөйләм, аныҡлаусы һөйләм һәм хәл һөйләм. Эйә һөйләм баш һөйләмдең эйәһе урынына килә һәм уға кем, нимә һорауҙарына яуап бирә. Хәбәр һөйләм, эйәрсән хәбәр һөйләм. Ул нимә, нимәлә, кемдеке һорауҙарына яуап була. Аныҡлаусы һөйләм баш һөйләмдән сығып, кемдең, ниндәй, ҡайһы һорауҙарына яуап бирһә, тултырыусы һөйләм кемде, нимәне, кемгә, нимәгә, кемдә, нимәлә, кемдән, нимәнән һорауҙарына яуап бирә. Хәл һөйләмдәр инде ул. Хәл һөйләмдәрҙе айырым ҡарап китәйек. Улар ваҡытты, урын, ваҡытты белдереп килгән ваҡыт һөйләм, урынды белдереп килһә урын хәл һөйләм, сәбәп хәл һөйләм, маҡсат һөйләм, шарт һөйләм, күләм дәрәжә һөйләм, сағыштырыу һөйләм, кире һөйләм һәм раҫлау һөйләмдәренә бүленә.